الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Хьоме вежарий, йижарий, тахана цхьа нах оьсал лелча, цхьана кегий нахагара сакхтал даьлча, пайда боцуш долуш долу хӀума даьлча, гӀиллакхах вохош, Дала дине хьарам хӀума даьлча, цецдовла вай, царах бехк боккху вай. Амма вайна хаа деза, бакъдолуш бехк баккха безаш берш а церан дай-наной бу. И цаьргара даьлла хӀума далар бахьана, уьш гӀиллакх доцуш, оьзда доцуш кхиар, уьш а церан дай-наной бехк бу. ХӀунда аьлча дай-нана иза ишкол ю, къаьстина нана, иза бераш кхиаронгехь ишкол ю. Оцу хӀуманна орам лаха беза вай, орам вай лехича, иза дай-нанага бойла, цига юхаберш бойла хуур ду вай. Цундела ислам дино шен бераш дезал кхиорна доккха аманат дина, дай-нане гидиллина иза. Церан белш тӀехь диллина иза, иза дӀакхахьа дезаш бу уьш, лаахь а, ца лаахь а. Цундела тахана вай къам юьхьӀаьржа оттош цхьа наха цхьаъ дича, меттах бовла. Зудабераг цхьа оьсалло яьлча, меттах бовла. Цхьана жима стагаг оьсалло яьлча, меттах бовла. Делахь, и нах, и далале хьалхо церан дай-наний меттах бовла безар. И аманат шайн бераш кхиадар мел доккха ду хаийтуш, АллахӀ Дала аяташ ду сайна ворхӀ сигалахь лакхера. Ӏазза ва Джалла, АллахӀ Дала боху: «يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا». ХӀай иман диллина нах! ХӀай иман диллина нах! Шаьш а, шайн дегӀмаш, шайн синош, иштта шайн дезалш оцу луьра йолуш йолу жоьжахатин цӀарах кӀелхьардохийла аша. Цу чу ма дохийтийла аша, цу чу ма туьйсийла аша, боху АллахӀ Дала. «وقودها الناس والحجارة». И цӀе латор ма ю оцу нахах а, тӀулгех а. ТӀаккха ларлолахь, хӀай дай, хӀай нана, хьайн бераш цу цӀе латарна дечиг хилар ларлолахь. ВаллахӀи, тахана хьан белш тӀехь дерг доккха дукъ ма ду хьуна, хьуна и ца хиъехь а. АллахӀ Дала аят досийча хьуна хаа деза и мел доккха дукъ ду. Ахь и ца кхиабой, Делан дине хьаьжжина, вай гӀиллакхашка хьаьжжина ахь иштта ца кхиабохь, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, кхана догӀуш долу къематаш дийна цӀарца чу такхор ма ду шуьш, да а, нана а. ТӀаккха «لا ينفعهم الندم», иштта дохко бийларах царна лата хӀума ма дац. Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «كلكم راع ومسؤول عن رعيته». Шу хӀора а Ӏу ву, шуьгара шайн Ӏуьналлах лаьцна хоттур ма ду. ХӀай да, шайн дезалан Ӏу ву шуна шу. Уьш харцахь новкъа шу довлуш делахь, АллахӀ Дала шуьга хоттур ду шуна. Шу ворхӀанна тӀера хьалаэцур ду шуна и. Иштта АллахӀ Дала Къуръан чу боху: «وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها». Хьайн дезалан амр де ламаз дарца, цу тӀехь уьш кхебарна тӀехь собарца чекхвала. Дика болуш болу наха аьлла: «علموا أولادكم وأهليكم الخير وأدبوهم». Шайн берашна, шайн дезалан дика дерг Ӏамадойла аша, «وأدبوهم», царна гӀиллакх Ӏамадойла аша. ГӀиллакх Ӏамадойла аша. Нахана юкъахь муха лела беза Ӏамадойла аша. Вон дерг ма де бохуш хьоьхийла аша. Оьсал дерг шайгара ма далийталаш бохуш хьоьхийла аша. Шайн къоман, шайн динан, шайн махкан, шайн тайпан юьхьӀаьржо, ямартло тӀе ма йойтийла аша, бохуш хьоьхийла аша. Уьш шу хьехош ца хуьлахь, хаийла диш. ВаллахӀи, шу бераш телефонаш кхиор ду шуна. Тахана муха а цхьаьна болуш болу нехан бераш кхиадо телефонаш, иштта кхиор ду шуна. ТӀаккха цу берийн кхетам муха хир бу? Вай даьша, вай кегий долчу хенахь, вон ма лелалахь, хьайн ханна ламаз дийлахь, хьайн мохк юьхьӀаьржа ма хӀоттабийлахь, тайпа юьхьӀаьржа ма хӀоттабийлахь бохуш, хьехарш дора вай. Тахана телефон чохь деш долуш долу хьехаршка хьовсийша. БӀоьха мел дерг, тӀаккха хӀун тӀаьхьене сатуьйсу вай? Вай и бераш иштта тесна дитича, хӀун тӀаьхьене сатуьйсу вай? Тахана вай цецдовла, вай къомах болуш болу нах кхечу къоме оцу керста нахага бахача, бахьана хӀун ду хаьий шуна? Бахьана ду цу дас-нанас царна чу ца диллар, царна Ӏама ца дар. Къаман ямарт ма хилалаш, къам лардийлаш, шайн эхь, юьхь, сий лардойла аша бохуш цу ца диллар бахьана ду. Бахьана ду цу йоӀагара оьсалло яьлча и нана дӀахьуллуш хилар дега а ца долуьйтуш бахьана ду. Цундела вайна хаало-кх, цу наха вай къам мел юьхьӀаьржа уьтту. Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «ما من عبد يسترعيه الله رعية». Цхьа а лай ма вац АллахӀо шена Ӏуьналла а делла, «يموت يوم يموت», и ваьллачу волу тӀехь, иза оцу шен Ӏуьналлан теш бехк бина. Ӏуьналла ша АллахӀан юхадерза дан ма-дезара юха ца дерзош, шена тӀехь оьсалла тӀаьхье а йитина, пайда боцуш къам, тайпа, уммат юьхьӀаьржа иттош тӀаьхье а йитина, АллахӀан дуьхьал вахана цхьа а ма вац, «إلا حرم الله عليه الجنة», АллахӀ Дала цунна ялсамани хьарам йина ма. Ойла йой аша. ВаллахӀи, АллахӀо шена делла долуш долу аманат лар ца деш, и дезал кхиа бан ма-безара хьал ца кхиош, и Дала дуьхьал вахана, Дала боху цуьнга, АллахӀо цунна ялсамани хьарам йина. ХӀай да, хӀай нана, хьуна хаа деза, хьан бераш, хьан дезал шуна аманат дуй, АллахӀо шуьга цунах лаьцна хоттур дуй. Аш уьш лар ца бахь, царна кхетам чу ца биллахь, нахана юкъа лела аш Ӏама ца бахь, цаьргара оьсаллош йийр ю шуна. Цара шу а, дерриг тайпа а, вежарий а, да а юьхьӀаьржа иттор бу шуна. Муха а тахана иттош бу цхьаболчара. Тахана уьш кхиа ма-безара хьал ца кхоьбар бахьана долуш тахана. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, вай йижарий ма бу, шайн дегӀмаш дехка а дуьйхкина, сурташ чу а кхийсуш, шайн да а, нана а, тайпа-тукхум юьхьӀаьржа иттош Ӏаш ма бу. Ма бу, хӀунда хаьий шуна, царна кхета ца кхета. Уьш жима болуш дуьйна дан жоьжахати цӀарах кхеруш хьал ца кхоьбина. Царна ца хьехна ламаз, марха даьлла цхьаъ вар. Жоьжахатах болуш болу кхерам царна чу ца биллина. Церан хозалла дӀаер йойла царна чу ца диллина. Цундела ахь хӀуъа хьехам бича а царна асар ца хуьлу. Хир яц, хӀунда хир яц? Уьш диттах тара бу уьш, дӀадийцург дӀакхетар дац, АллахӀо церан дегнаш дӀакъевлина. Уьш кегий болуш дуьйна чу ца диллар бахьана долуш, тахана вайн кегий кӀантий гу-кх, оьсалла лелаш, нехан зудабераш эвхьаздохуш. ХӀуъа аьлча а, стаг боьрш вац хьо аьлча а, бен а ца хеташ. Хьалха заман чохь цӀий Ӏанадала хӀума дара иза, тахана дӀадолуш ду вайна и юкъара. И хьенан бехк бу, дай-наний бехк бу. Шайн бераш дуьрста ца лоций, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, вайн кхин а оьсалла дерг гур ма ду. ХӀай нана, ларде, Ӏамаде хьайн бераш. الأم الصالحة تعمر الأسر. Дика йолуш йолуш нано дика дезалш кхиабо. ويظهر العلم, Ӏилма даржадо, гучудолу. وتنمو المجتمعات, дика бераш кхоадича, общество дика хуьлу. وينشأ الجيل الصالح, дика тӀаьхьенаш кхоайо. الفاعل في وطنه. Дика бераш кхоадича, шайн ден-мохк бахьана долуш къахьоьгуш, шайн юкъарлонаш бахьана долуш къахьоьгуш тӀаьхьенаш кхоайо. وتزدهر البلاد. И тӀаьхьенаш хилча, мохк ларбан къонахий хӀутту, махкан эскарш хуьлу, махка дуьхьа ислам дин даржош къонахий хӀоттабо дика нано. Вон нана хилча, шен бер муха кхоьдича, иза дӀа а тесина кхоийча, цара кхиамаш бохабо, юкъарлонаш, обществош йохайо, махканаш лоьгадо цара. وتكون عرضة للفتن والآفات. Церан бераш фитанаш чу легаш хуьлу, цаьргара кӀиллонаш, оьсаллонаш юьйцу, зуламаш дуьйлу, шахӀават, дегӀан лаамаш тӀехбаьлла карабо уьш. Бакъдолуш, бераш кхиар мах хаийна ма вац, и бераш мел дукха ду шена хаа а хууш, цу тӀехь буьйсанаш яйуш верг бен. Тидам беш ма бац дукхаберш цуьнан мах хайнарш бен. СадоӀар доцуш, и бераш кхиича бен, валлахӀи, дика тӀаьхьенаш хилаш ма яц. Ӏамаде, хӀай нана, хьайн бераш, хьайн хӀусамдех кхерар. Нагахь санна бер дех-ненах кхераш ца хуьлахь, уьш къамах, тайпанах я Делах кхераш хир бац шуна. Ӏамаде йоӀан эхь хетар, Ӏамаде цунна дин лардар, сий лардар, къам, тайпа лардар Ӏамаде. ЙоӀ кхоийна, маре яхаллалц церан сий лардан дай-нанан тӀе ду. Маре яхача а вай даьша олуш хилла, йоӀ яхйош ерг, йохош ерг нана ма ю аьлла. Цундела доккха дукъ нанан тӀехь ду. Цундела ма бита уьш тасса. ВаллахӀи, хӀара питанаш сацор ма дац, дас, нанас и бераш кхиадан ма дезара нагахь санна кхиуш дацахь, вай кхин а цецдийр ма ду, окху хӀуманна тӀехь вай тидам беш ца хуьлахь. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.